Tuaj caij ntxhw na, caij tsib tug ntxhw li na. Ntxhw loj kawg nkaus na, caij ntxhw nyob rau xeev Luam Npas Npas na ntawm no na. Ib tug ntxhw ntawm no yog caij ib zaug no yog ob xees kib na. Ntawm no tod yog peb 10 tawm leej tiam na, peb caij tsib tug tiam na, tsib tug ntxhw tiam na. Nws tab tom noj zaub na tus ntxhw no na. No yog coj nej mus saib lawm tom no tias kev caij ntxhw zoo li cas na. Cov ntxhw no tab tom mus no lawm tod na. Cov thaij thaij duab nej pom no yog tus tswv na, tus tswv thaij duab rau peb tib si, rau qhov lawv yog tus tswv lawv thaij tau duab nrog thiab na. Tus nyob hauv nej pom no yog tus tswv na. Tus no kuj yog ib tug ntxhw no muaj ib tug tswv na. No puag tid lawm na, mus rau txoj ncauj ke no puag tim ub lawm na. Tus no puav leej yog na. Tus no puav leej yog na. Tsib tug tiam na, tab tom nqis nqis hav puag nrad lawm na. Ntxhw thaum ntxhw mus nrawm zoo no xwb na. Qhov nej pom no, coj li thaij tau duab zoo li no. Tus no yog tus tswv na. Yog hais tias leej twg xav tuaj caij ntxhw no tuaj ntawm no tau na. Ntawm no muaj ntxhw coob kawg nkaus li. Nqe los kuj tsis kim thiab. Tab tom noj zaub.